Zangkong khuapi Sanchang venga om Tedim Tuiphum Pawlpi Zangkong, Tedim Baptist Church Zangkong khangnote vaihawmna tawh 2017 April kha 12 pan 16 sung Matupi Myanmar Baptist Church ah khangno camp a hong pai khempeuh a masa penpen in i biak i Topa Jesu min tawh na khut uh hong len masa ing. Pasian kiang panin daihna le lapsangna thupha note tungah om ta hen. Kei lungsim ngiat hi leh hih banga video tawh gen bek hi lo in ah, kei pumpi ngiat in ah note tawh kihel in ah note kiangah kei zong hong kihel nuam hi. Ahi zongin ka cidamna in ah hong tua banga ka hih theih nadingin ah hun hong pia lo ahih manin ah a gamla panin ah video tawh hong nusiat in video tawh hanthotna kam khat kam nih a hong gen nuam ka hi hi. Hih camp sung pai khangno khempeuh note in ah midangte ngah zawh loh hamphatna khat a ngah hi uh cin ah, tua ahih manin ah hampha hong sa diak ing. Tua bangmah in ah hih hun sungah a pilna, a siamna, a hun a phat, a thatang hong pia, hong makaih ding Sia C.K. Khai ahi zong, Sia Pau Pi ahi zong in leh makai khempeuh tungah pawlpi sia khat a ni in ah pawlpi tangin lungdamna thu hong gen nuam phapha ing. Kei pumpi ah kong kihel theih loh hangin ah ka thungetna ah hong phawk ding hi ci zong hong gen nuam lai ing. Pasian in thupha pia ding a, hih camp in ah a mawkna suak lo in ah phattuamna khat teitei Pasian kilangsak ding hi ci zong kong gen nuam lai ing. Hih vekin Sanchang a om mi Tedim Baptist Church Zangkong mino pawl i camp tuahna dingah a biakinn inn siantu inntek Khrihfabu pawl nan parah hi in lawmlak thu ka lo sim. Nan sianna le inn duhdawtna hi Pathian in a let tampi in thluasuah hong pia tham se. Bahulak ka om ngai. Tukum 2017 Tedim Tuiphum Pawlpi Zangkong in ah i thubulphuh pen bang hiam cih leh Jesu Khazih sungah picinna, ခရစ်တော်, ယေရှုခရစ်တော်၌ ရင့်ကျက်ခြင်း, maturity in Jesus Christ ci hi a. I Lai Siangtho lak pen sawltak Paul, Paul at ahi Ephesians a lian 4, a neu 12 le 30 sung hi. Khazih tawh kibatna khangto in ah, Khazih tawh kibatna ah nisimin tha lato, lato in khangto in picinna i ngah theih nading deihna sawltak Paul at Lai Siangtho a la hi. Camp hong pai khangno nungak tangvalte bangci bangin ah picing thei ding hiam cih a tom mahmah in ah thu thum hong gen nuam ing. A khatna, Khazih Pasian theihna khangto in picin tul ding hi a. Pasian theihna, Timote nihna a lian 1 a neu 12 ah sawltak Paul bang na ci hiam cih leh, kua um ka hiam cih ka thei hi, ka uppa ka thei hi ci. Tua ahih manin ah TBCY, Tedim Tuiphum Pawlpi Zangkong pawlpi mi khempeuh, khangno upa, numei pasal in Pasian theihna khangto ding hi a. ဘုရားခင်ကို သိကျွမ်းခြင်း၌ တိုးတက်ရင့်ကျက်ခြင်း, maturity in the knowledge of God, Jesus Christ. Pasian kua hi a, Jesu Khazih cih kua hi a, Kha Siangtho kua hi a, nam thum pawlkhat i cih Trinity bang ahi hiam cih ah i upna lamah khangto ding hi a. Tua ahih manin ah tukum in ah i pawlpi sungah thusinna nei ding a, November kha ciangin ah Basic Christian Belief a kici Tapidawte upna tangpi paipi a ci khan Khristian zong ci ciat sin ding hi a. Tedim Tuiphum pawlpi Zangkong mi khempeuh in ah Pasian thei a, i uppa kua hiam ci thei a, i uppa in bang sem a, i uppa in ei hong koici ta ci thei a, theihna i khantoh ding, i picin nadingte hi a. Tua ahih manin ah tutung in ah na thu kawm na kem neihna uh ah, na thu kikupna uh ah, Pasian kua hi a, Pasian bang hi a, Pasian ei hong koici i ta, hong koici kep hiam ci hong nakpi takin nong ngaihsut ding a, vaikhak nuam ing. A nihna, koi ah picin tuh ding hiam cih leh i lawmna ah, i lawmna ah picin tuh ding hiam? Khat veivei lawm lo thei hiam? I lawmna meikuang bangin ah Kawlten kau zungi ci-in ah, i lawmna buh tukang bangin ah lawm hen ah, tua ciang mit zelin tua bangin om thei hiam? I lunggulh pen bang hiam cih leh Tedim Tuiphum pawlpi Zangkong i lawmna meikuang mih suah loin a kuang den ding, a lawp den ding, a lum den ding lawpna a deih hiam? Ka pawlpi a dingah ka lunggulh pen bang hiam cih leh theihna le lawpna a kileh kim ding, a kikhai kim ding kisam. Khat veivei theihna bek bulphuh lua-in ah lawpna mang thei. Khat veivei lawpna bek bulphuh lua-in sa hen in ah theihna mang thei hiam? Theihna bek a om leh pawlpi lawp den loin, lum den loin keu hi ci. Lawpna bek a om leh pawlpi mai nawn loin ah mittaw bangin ah om hi ci. Mangten thuci dan a gen pen uh, intellectual is dry and emotion is blind. Ei Tedim Tuiphum pawlpi Zangkong in ah tua gel theihna, knowledge le lawpna, feeling, emotion a gawm tuah thei. Tua pan a picinna a kalsuan to ding a tum hi a. Tua ahih manin ah tutung a na kem neihna uh ah bangci leng i pawlpi sungah lawpna kip den zo ding. Tawlkhat sung praise and worship neih sung bek lawp a, a hun dang ciang a mit hi lo in ah lawpna bangci leng nei den zo ding hiam ci nong kikup uh a, nong tel mahmah ding uh leh nong ciah ding uh tua hong vaikhak nuam ing. Tua le thumna ah theihna, lawpna bek hi lo in ah Khristian pawlpi pen sepna, action a lunggulhte hi a. Action kihel lo pawlpi pen pawlpi si. Pasian a dingin a nasepna mission ah, Pasian a dingin a nasepna kim le pam ah social work, lumuhi, zapi vai, tangpi vai a don lo, khuasung vengsung a puah lo, a kin lo Khristiante pen Khristian gina hi lo. I theihna picingin, i lawpna picingin, i khut, i khe tawh i sepna zong i picin ding kisam hi. Leitung Khristian pawlpi makai RC mipil khat in bang ci hiam cih leh, ama min pen Leonard Swidler hi a. Khristian biakna i cih pen H Manglai, H kammal, H laimal thum hi ci. Khatna head, i theihna, i gensa, i lungsim theihna, head. A nihna lawpna lungtang, heart. A thumna hands, i khutte, i sepna. Khazih sungah picinna a sang pen in ah midangte a dingah nuntakna midangte a dingah nasepna, tualsung nasepna, i pawlpi sungah cimawh gentheite huhna sepna, i khut tawh nasepna, tua pen picinna sang pen hi cih i phawk ding in ah deih. Tutung in ah camp nong neih sung un bangci le hang i pawlpi a picing pawlpi suak thei ding hiam? I het, i lungsim ngaihsutna, i khuak ngaihsutna, heart, i lawpna, hands, i sepna, bangci picin thei ding hiam cih ngaihsun in, kikum in, thu tampi phawk in ah nong ciah kik ding hong lamen hi. Pawlpite in ah thu ngetsak ding hi ung. Tua bang mah in ah no zong thu ngen in, tutung camp peuhmah Pasian tawh kituak kha in, Pasian tawh kikhoih kha in, Kha Siangtho tawh kikhoih kha in lam nong zuan kik ding lamen hi. Bang hang hiam cih leh tamveipi, tamveipi Khristiante pen Pasian Kha Siangtho taktak tawh kikhoih kha lopi in ah Khristian kisa kha hiam? Khristian suak kha hiam? Ka laisimna tangthu khat hong gen nuam ing. Khatvei Egypt gamah kumpipa khat om a, sa bek uk mahmah a, sa va vet leh ngiano suak tung khat man kha in ah, aman zong pakta in a inn ah ciahpih hi. Tua Egypt kumpipa in ah a ngiano mat pen khawi khangsak in ah, tuunote tawh koih khawm in, tuunote an nek pia in, a lim theithei pia in ah, amah zong hong mai milmel in ah, ngia lim sun lo in ah tuu lim hong sun. Kum li kum nga khit ciang in ah, tu nai leh hih ngia in ah a lungsim, a ngia lungsim paikhia ta in ci, ci in ah lamen ahih manin ah a tuute tawh gamlak ah khah khawm. A khah khawm leh ni khat in ah tuuno khat hong sam in, ahi zongin a tuu tam lua ahih manin ah a sap lam thei lo in, a khah sim in ah ni khat in tuu khat ta tua ngia in ah na ne ahih manin ah tuute hong tawm sem, hong tawm sem in, a tawpna kumpipa in, en dih un, bang hang ka tuute nisim a tawm semsem hiam ci a a etsak leh ngia in ah tua a khah khawm, a khawi ngia in ah a tuute na ne, na ne hi. Ha, kum tampi tak tuute nek an pia ing a, tuute tawh kikhawlsak ing a, hih ngia in ah a ngia lungsim khah lo in ah tuute na ne sim hi ci a phawk ciang ah khenkhia in ah ngia kia tangkoih in ah, tua ciang ah a tuute a kim in hong ciah kik pan hi kici. I pawlpi sungah tuute tawh kikhawl in, tuute nek bang ne in, tuute omna mun ah om in, ahi hangin ah Pasian tawh a lungsim taktak kisukha lo a, ngia lungsim a nei tampi tapidaw TBCY ah, pawlpi dangdang ah, pawlpi khempeuh ah tua bang tampi tak om. Kong it khangnote aw, tutung in ah na kem pan un, ngia lungsim na neih khak uh leh sukha un la, Pasian pia un la, tuu lungsim tawh ciah kik un. Tuu honte, i Topa Jesuh pen tuu cingpa hi a, pawlpi siate zong Pasian zat pastors, tuu cingte cihna hi a. Ahi hangin ah i pawlpi sungah tuu ahi lo, tuu lungsim a nei lo ngia hong om khak ciangin ah i pawlpi khang thei lo in, picing thei lo in, i pawlpi thanem hi cih phawksak nuam ing. Tua ahih manin TBCY, Tedim Baptist Church Zangkong i thubul uh tu kum a ding a, Jesuh Khazih ah picinna cih i ngah theih nangin ah Pasian lungtang, Pasian Kha Siangtho i lungsim khoihsak in, Pasian lungtang tawh i pawlpi puah ding hi. Kha Siangtho a dingin hong ciah kik un ci-in ah i pawlpi in hong lamen, hong lamen, hong puak hi ung. Note khempeuh tungah Pasian thupha le a daihna a thakin hong tung ta hen. Amen. Ngia in ah, tua a kha khong, a khawi, ngia in ah, a tute na na ne, na ne. Kum tampi tak tute nek an pia in ah, tute tawh kikhawlsak in ah, hih ngia in ah, a ngia lungsim khah lo in ah, tute na ne sim hi ci a phawk ciang ah, khenkhia in ah, ngia kiang tangkoih in ah, tua ciang ah a tute a kimin hong ciah kik pan hi kici. I pawlpi sungah tute tawh kikhawlin, tute nek bang ne-in, tute omna munah omin, ahi hangin ah Pasian tawh a lungsim taktak kisukha lo a, ngia lungsim a nei tampi tak hi daw. TBCY ah, pawlpi dangdang ah, pawlpi khempeuh ah tua bang tampi tak hi. Kong it khangnote aw, tu tungin ah na kem pan un, ngia lungsim na neih khak uh leh sukham unla, Pasian pia unla, tuu lungsim tawh ciah kik un. Tuu honte, i Topa Jesu pen tuu cingpa hi a, pawlpi siate zong Pasian zat pastors, tuu cingte cihna hi a. Ahi hangin ah i pawlpi sungah tuu ahi lo, tuu lungsim a nei lo ngia hong om khak ciangin ah i pawlpi khang thei lo in, picing thei lo in, i pawlpi thanem hi ci phawksak nuam ing. Tua ahih manin TBCY, Tedim Baptist Church Zangkong i thubul phuh tuk a ding a, Jesu Khazih ah picinna ci ngah theih nangin ah Pasian lungtang, Pasian Kha Siangtho i lungsim khoihsak in, Pasian lungtang tawh i pawlpi puah ding hi. Kha Siangtho dingin hong ciah kik un ci-in ah i pawlpi hong lamen, hong lamen, hong puak hi ung. Note khempeuh tungah Pasian thupha le a daihna a thakin hong tung ta hen. Amen.